OTW kelas 6. Wangi banget, kamu mau nggak jadi pacarnya? Ini bunganya wangi loh. I love you. Hai guys, welcome back to my channel. Jadinya di video kali ini aku bakal buat video tentang mini squishy tag, dan aku udah siapin squishy-nya. Cuman ya, kalau nggak ada squishy-nya, kita harus bikin squishy selama alias taruh squishy di atas sampai 5 detik. So, daripada kelamaan, just keep for watching. Untuk pertanyaan pertama adalah ini squishy yang paling slow raising. Oh ya, ini aku kredit ke Kak Ivana Putri. Mungkin YouTube channelnya aku bakal taruh di atas ini ya. Dan untuk itu aku bakal pilih ini. Ini kayak ada sungguh-sungguh gitu. Ini tuh bohongan doang ya, dari squishy shopnya tuh bohongan doang nih. Karena ada tulisan squishy shop, cuman bohongan doang. Kita squeeze ini tuh super slow raising gitu. Ada sung-sungnya. Nah, ini stick ban. Next yaitu mini squishy yang sering dibawa pergi atau dibawa main gitu. Aku pilih ini mini ban bakso atau emoticon ban bakso. Aslinya tuh ini stick, cuman kalau dulu tuh ini karena ini squishy terslow collection aku ya. Slow kok. Kami jaga cita, kami jaga cita, kami jaga cita, kami jaga cita, Slow. Next yaitu mini squishy yang wanginya menggoda atau mini squishy yang wanginya banget. Pilih Pat Hams. Ini tuh apa namanya, walaupun namanya tuh entah kenapa ya dia bisa wangi. Wanginya tuh kayak I Bloom Peach. Enak banget. Soalnya aku pernah ngasih parfum, tapi parfum biasa loh. Nih, coba kalian bisa. Ini ada licensing yang galak. Kalian tuh kalau dibangun tuh jangan main. So, kita squish. Ini sih kalau di aslinya tuh slow, agak. Cuman kalau di package ini tuh nggak slow. Dan kalau misalnya dikeluarin tuh kayak di squish orang tuh jadi kotor. Next yaitu untuk pertanyaan yang keempat, ini squishy yang bisa dibeli. Jadi tadi tuh aku tepuk kakiku. Untuk itu aku nggak punya, jadi aku bakal hukumannya taruh squishy mana ya? Coklat silau lumer. Ini ada tagnya ya di belakang. Cuman tuh ini yang apa? Yang medium. Jadi gak apa-apa tapi ya. Ada ini dia squishy-nya guys. Ini tagnya tuh kayak pakai karat gitu ya. Jadi kita buka aja. Nih. Karena ada tulisan coklat silau lumer. Oke ya. Ini tuh kayak kan ini coklatos. Coklatnya ada di sini dan di sini, dan ini tuh kayak yellow, warna yellow, dan coklatosnya kan lumer-lumer gitu. Ini dia squishy-nya. Ini kayak
sengaja aku tagnya tuh aku lepas karena susah gitu dipasang copot. Jadi aku lepas aja gitu. Ini juga hasilnya tuh slow raising ya. Ya udah gak apa-apa. Yuk, kita copot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lupa kasih nggak apa-apa. Next yaitu untuk pertanyaan yang kelima adalah mini squishy yang paling colorful. Untuk aku nggak colorful sih kalau aku, tapi kayak dia tuh ada warna ini. Nanti aku kasih tahu. Tada, ini ada warna hitam or mustard hijau dan belakangnya putih. Ini tuh namanya coloring squishy. So hasilnya slow. Next yaitu favorit mini squishy. Favorit aku tuh miep. Karena setiap aku bikin squishy miep tuh ada yang slow dan ada yang enggak. Terus semua aku bikin tuh softnya. Soft banget, ini juga soft. And slow raising. Agak slow sih deh. Warna kami beres semua kami. Next yaitu untuk yang ketujuh adalah mini squishy terhard. Aku tuh punya squishy ini tuh terhard banget. Aslinya aku banyak, cuma yang paling hard tuh ini aja. Karena dia nggak bisa di-squeeze sama sekali. Batik squishy. Untuk pertanyaannya ke-8 adalah mini squishy yang lumayan cepet crack, yaitu es krim, coklat terus es krim yellow gitu, sama kayak yang tadi aku buat pakai anak. Yuk kita coba dulu. Ini kan ada isolasi. Oke, kita copot. Ini tuh super duper ya, bisa banget. Ini kayak ada sticknya patah juga gitu. Dan hasilnya nggak slow raising. Cuman di sini ada coklatos. Nih kita bisa banget nyobek aja nih di sini. Tuh, ya kan? Jadi cepet banget crack dan cepet banget bisa di bisa dipotong. Dan ini tuh kayak banyak banget yang crack ya. Mana ya ini? Kayak banyak banget gitu.